Iniciamos con la sanitización de nuestras manos. En este caso usaremos gel. Le pediremos al paciente que esté relajado y respirando lo más normal que pueda. Iniciamos auscultando la parte anterior del tórax, desde la zona supraclavicular hasta la sexta costilla. Después auscultaremos la parte lateral del tórax, desde la parte inferior de la axila hasta la octava costilla. Por último, auscultaremos la parte posterior del paciente en las mismas zonas que lo hicimos anteriormente, pero en este caso será en la espalda. En dado caso que nuestro paciente tosa, retiraremos la auscultación hasta que el paciente deje de toser.